بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, талайлыкъны, талайлы болмакъны аламатлары ва талайсыз болмакъны аламатлары. Адам оьзю ахыратына талайлы болмакъ учун, шу адамгъа къарасанг, аламатларындан билине. Ва талайсыз адамны аламатларындан билине. Аллагьу Таала рагьму этип къойгъанлар тюгюл эсе, ахырда тавба этип къайтып къалгъанлар тюгюл эсе, адам оьзю барагъан яшаву ёлу гёрсете оьзю къайда барагъанын. Неге тюгюл эсе, «من عاش على شيء مات عليه», – дей. Бир правило бар. Ким не зат булан яшаса, шо зат булан оьлер деп айта. Не затны артындан, не затны кёп сююп, не затны кёп сёйлеп яшасанг, гьали бола чы бир адамлар, 50 йыл битгенде къыламан намазын дей. Яшларымны уьйлендиргенде баражакъман гьажгъа дей. 50 йыл битгинче сени къаркъаранг уьйренген о затгъа. 100-ден сагъа бир 10%, 5% къала, сен тавба этип къайтып алмагъа. О къыйын, къаркъаранг о адатгъа гирген сагъа. Но болса да, къардашлар, адам арышынып бола, гьаракат этсе. Къан булан гирген зат къан булан чыгъа деп айтыв бар. Но о да тюз тюгюл, бар халкъгъа гелмей. Кёплер бар, гёрюп турабыз. Эс табып, ойлашып, эс табып, тюз ёлгъа тюшегенлер. Къан булан гирип, къан булан шо кюйде оьлежек деген маъна. Ялгъанчы тайпалар оьмюр гете, оланы ялгъан айта туруп деп. Арасына къарасанг, асил адамлар чыгъа. Герти, «فإن العرق دساس», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Сиз къатынлар алагъан заманда сайлап алыгъыз деген. Къарап агъаларына, шо алагъан къызны эркъардашлары, дядькалары, уллаталары не ёлда тургъан? Къарап алыгъыз деген. Адамны шу клеткалардан гелеген хасият бар зат, гьакъ зат о. Бир де айтмаса да билесен, сёйлейген къайдасындан къарап, ким мани яшы экенин. Бирлери артыкъ кёп туруп сёйлейгенлер бола, бирлери гьар айтгъан сёзю ялгъан сёйлейгенлер бола. Не осал хасият бар буса, чыгъагъан тайпалар бола. Ну, болса да инсан арышына. Инсан арышынмай боламы, къардашлар? Къыр гьайванларда сакълап, нечик къыр атлар болсун, къыр гьайванлар болсун, нечик адамгъа уьйренип къала. Гьайван арышынгъан сонг, гьакъылы бар адам арышынмай боламы? Адам турникде барып, бир де яшавуна тартылмагъан адам тартылып болмай 10 керен де. Эки керен де болмай, нече арыкъ буса да. А базыкъ буса да тартылып болагъанлар бар. Неге? Къаркъарасын уьйретген шогъар. Шону йимик инсан Аллагьу Таала арышынмай болгъан буса, Пайхаммарны сёзлерин де, гьадислени де, Къуран аятланы да айтмакъны маънасы болмас эди. Адам шо кюйюнде къала болгъан буса. Но тек урлукъну алсакъ да, урлукъ гёмген, о алмагъа айланып къалмай, хурмагъа айланып къалмай. Шо урлукъну сен сугъара туруп, оьсдюре туруп, шо урлукъ емишге айлана. Шону йимик инсан да оьзюню чархын гьар гюн аста-астаракъ, аста-астаракъ уьйретме тарыкъ. Биревлер 10 сагьат юхласа да тоймайгъанлар бола. Биревлеге 2 сагьат юхласа да тоя. къаркъарасын шогъар уьйретген. Яхшы затгъа уьйретме къыйын чархын адам. Яман затгъа уьйретмеге рагьат. Неге олай рагьат? Неге тюгюл эсе, гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып тура: женнет толгъан адам чархы сюймейген затлар булан. Женнетге бармакъ учун чархынг булан ябушма тарыкъсан. А жагьаннамгъа бармакъ учун енгил. Чархынг сюйген затны этип турсанг, жагьаннамгъа полный сагъа виза бар. Адамлагъа яхшы затны буюрсанг, о къыйын тие. Яман затны бир де буюрмасанг да эте ону. Этме десенг де эте. Гьали бир тамгъа язып, знак салса, шунда къарамагъыз десе, бар халкъ къарай, шунда бар, не бар экен деп. Шунда къарагъыз десе, айтгъандан эсе, къарамагъыз десе, бек къарай. Яшавда бар зат о. Масала, сивакны алайыкъ. Ручка чакъы, гиччи карандаш чакъы бола. Сюннет деген сивак тартмакъ. Шунчакъы зувап бола. Авзундан арив ийис гелтире. Тишлерин тазалай, тиш этлерине дарман. Аз зат бармы ону гьакъындан? Даже орус докторлар, капирлеге ерли мюкюр шону, сивакны любой зубной пастадан эсе, любой щёткадан эсе шо яхшы гейине. Къарагъыз гьали, нече адамны къолунда бар. Яхшы, сигаретни алайыкъ бу якъда гьали энни, папиросну. Эгер айтгъан болгъан буса Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде, папирос тартмакъ сюннет, папирос тартса кёп зувап бола деген буса, адамлар: «Огь, не къыйын затдыр о, гьар гюн бугюле туруп тартма тарыкъ, акъча берип алма тарыкъ, мунча пачка кисенге салып айланма тарыкъ». Шолай дежек эди. Шо къыйын затны буюруп къоямы? Ким этип болагъан зат оду дежек эди. Огъар акъча гете мунчагъа деп. А сивак шунча карандаш чакъы зат, ону этмей. О къыйын. Маънасыз салып айланмагъа кисеге. Уллу телефон салма рагьат, мунча планшет тутуп айланма рагьат. Гиччи эртен-ахшам охулагъан шунчагъа дуаланы кисасына салып айланмагъа къыйын. Ону къайда салагъанны билмей. Ятагъанда охулагъан дуалар бола, намаз жувунагъанда, сапар чыкъгъанда, гиччи книжка алып айланмагъа къыйын. Она гьана бизин нафсибиз, шайтаныбыз. Гьакъыл берген Аллагьу Таалагъа, Аллагьу Таала бизге гьар затны рамкасына салмагъа. Тюгюл орну булан адам ачувун тайдырып къоюп да болмай. Тюгюл орну булан ашны сюймеклигин тайдырып къоюп да болмай. Неге, аш адамдан аппетит тайса, адам оьле. Ачувун тайдырып къоюп да болмай тюгюл орну булан. Тюгюл орну булан ачувун тайдырса, адам оьз-оьзюн защита этип болмайгъан болур эди. Ачувланмакъ, Аллагь учун къазават этмек къайдан геле? Адамны чархында ачувланмакълыкъ орну болма тарыкъ. Биз айтагъан шо урлукъдан, урлугъун тайдырып къойсанг, о терек боламы, емиш боламы? Аллагь салгъан бизге ачувну да, шагьватны да. Къатынланы сюймеклиги тайып къалса, урлукъ болмай, яшлар болмай. Но бизге Аллагь гьакъыл берген шоланы рамкасында сакълама, гьатдан озмайгъан кюйде. Масала, алсакъ, машинлени датчикни обороту бола, сакълайгъан оборотларын машинни. Шо ишлемесе, машин сёне. Яда бек гётериле обороту. Аллагь шолай датчик йимик бизге гьакъыл берген. Бар затны рамкасында сакъламагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувлана болгъан. Ачувланмакълыкъ тайса, значит, о датчиги бузулгъан, гьакъылы башы ишлемей адам. Авария болгъан адамлар бола. Ач болгъанын да билмей, тойгъанын да билмей, шо ашатсанг ашап тура, тыгъылып толгъунчагъа. Шолай Аллагь берген гьакъылны тюз кюйде къоллама тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю сюймейген затны этсе бирев, ачувланып, аякълары къызарып гете болгъан деп айта. Но тек болса да, нечакъы ачувланса да, герти затны, тюз затны тюгюл эсе сёйлемей болгъан. Аллагь Къуранда макътагъан: «والكاظمين الغيظ». Ачувун басып къоягъан адамлар. Ачуву чыкъды, но басып къоягъанлар деген. «والعافين عن الناس», адамлардан гечегенлер деп яхшы адамланы макътайгъанда эсгере. Ачувун басдырагъанлар деген. Ачув ёкълар деп айтмагъан, ёкъ болуп боламы, бар зат о. Тайып болагъан зат тюгюл адам къаркъарасындан. Тек шогъар сен уьйретме тарыкъсан чархынгны. Гьар гюн эртен 8-де туруп уьйренгенмисен юхудан, эртен 2-де турмагъа къыйын. Огъар чархынгны уьйретме тарыкъсан. Айрокъда къарасагъыз, сагьат 1 болгъунчагъа, 2-ге ярым болгъунча кинолагъа къарап бола, хабарлап бола. Валлагьи, ярым сагьат къалгъан заманда эртен намазгъа шу башын къайда салагъанын билмей. Инсан бар, халкъ бар зат, билебиз шуну. Гьа, не этме тарыкъ да алайса? Гьали бир гюн болду, эки гюн болду, уьч гюн болду, ай болду, йыл болду, 30 йыл гетди, 40 йыл гетди, сен шо кюйдесен. Гече юхлап, эртен намазны 7-де къыласан. Аллагь сагъа шо 7-де борч этген демей. Дагъы не этме тарыкъ алайса? Шогъар уже билдинг чи, адам гьакъыл бар. Гьар гюн шу ярамай. Ярым сагьат къалгъанда туруп межитге бара ал. Къоя чы межитге бармагъа. Арив исси гьали де бар. Уьюнгден яманмы? Сени уьюнгден яхшы гьали бир-бир межитлер. Уьюнде кондиционери ёкъ адамланы. Межитлерде кондиционерлер бар. Арив, сени барынгдан эсе арив эркин намаз жувунма ерлер бар. Она гьаны, къардашлар. Сен оьз-оьзюнгню яхшылыкъгъа уьйретмесенг, болмай. Яман затгъа уьйретмесенг де, оьзлюгюне бара. Азына бош къоюп къойсанг. Яхшы затгъа тартма тарыкъсан къаркъарангны. Гьали, къардашлар, талайсызлыкъны аламатларындан къысгъача бир-эки затны эсгерейим. Биз айтгъангъа гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Аламату шакъавати арбаа», — деген. Талайсызлыкъны аламатлары дёртдюр деген. Къачан адам бек бузулма башлай? «Нисьяну зунубил мадия ва гьия индаллагьи магьфуза». Адам оьзюню яшавунда этген гюнагьларын унутгъан. Адам гюнагьлары бар экенин эсине салып турса, даим шону гьайын этип тура оьзюню. Гьали бир датчиклери, бир зат отказ этип къоягъанны гёрсе шу, гьа, шу даим шону уьстюнде тура. Олай безотказный ишлейген затдан адам парахат юхлай. Бизин чархыбыз безотказный тюгюл. Гюнагьлагъа тюшгенбиз, тюше даим. Шону унутмай, ола сен шо гюнагьгъа тюшме болагъан затдан сакъ болма тарыкъсан. Унутмагъа да ярамайсан, бир. Экинчиси, адам талайсыз болмакъны аламаты оьзюню этген яхшы затларын эсинде сакъламакъ. Яхшы затларын эсинде сакъламакъ. Вагь, тамаша зат. Бармы унутагъан адам садагъа этгенин? Валлагьи, 50 йыл алда этген садагъасы бар буса да, палан межитге ал дейген гёрюп тураман. Бир адам 36-нчы Къураным уьлешегеним деп, даты о шу санай. А, къайда санайгъанлар? Мунчагъа этген гюнагьым, 1506-нчы гюнагьым деп айтагъан адам бар. 2506-нчы керен тарта тураман деп айтагъан адам, иче тураман деп айтагъан адам. Яда къыдырагъан тайпа жагьил уланлар бар. Мен къыдыргъанча аз затны жыйса, бир гюрен толажакъ эди дей. Гьакъ зат, бар зат яшавда. Шунчагъа да енгил гьали бизин вакъти зиналыкъ, саякълыкъ. Аллагь сакъласын мени де ва сизин де, я Аллагь, барыбызны да шолай гюнагьлардан. Яхшы затланы эсинде сакълайсан дей. Сен билмейсен, Аллагь оланы къабул этгенми, къабул этмегенми. Ону Аллагьгъа къой, Аллагь Таала онда баргъанда о унутмажакъ. Уьчюнчюсю, «Ван-назру ила ман фавкъагьу фид-дунья». Талайсыз болмакъны аламаты, дюньягъа бакъгъан якъда сенден оьрдегилеге къарайсан, байлагъа къарайсан. Байлагъа къарап, къайсыны артындан етишесен? О сен олагъа къарасанг, сен де чабасан шо дюньяны артындан. Динге бакъгъан якъда талайсыз болмакъны аламаты, «Ван-назру ила ман дунагьу фид-дин». Динге бакъгъан якъда лап осал адамгъа къарай. Я, шолардан къолайман, мени йимиклер кёп аз бар, кёп багъа къарагъанда яхшыман деп, шо бирден-бир качествосу оьзюню тюшюп тура. Дюньягъа бакъгъан якъда лап оьтме сюе бар халкъны. Бирев Приора алды буса, гьали мен Веста алайым дей. Веста алгъан буса, мен Мерседес алайым дей. Амма яхшы затлагъа барагъан адамланы гёрсе жамаатгъа, валлагь, эртен намазгъа барамысан, мен яссы намазгъа да бараман, тюш намазгъа да барарман деп. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.